record yung Wabi na gano'n. 2023. Wala. May foul kay Banglot. Number 01, Banglot. First personal foul, Banglot. First team foul. 6 minutes. 2 shots kay Tagolina. Kaya pala, ay, ano, yan. Walang Tagolina. Kaya pala hindi ka maglalaro kasi absent ka. Tagolina. Inutak ko, sabi ah. Mga medical card natin. Tama ka dyan ah. Tagolina. 3-0. Abdua. Ako sa 168. Sige, sa 168. Ay, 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 ay. 15 to shoot. Ball yan.